Жалпы Шыңғырлаудың өзінде, Шыңғырлаудың жеті кереметі деген бір жер бар. Соның біреуін сіздерге айтқым келіп отыр. Сарқырама жалпы Бұлан өзенінің бойымен сол жерден басталып, Қыз Әулие деген таудың бөктерінен, сол жерден бұлақтан басталатын үлкен жаңағы көл. Енді бұл жерде жаңағы әртүрлі аңыздар айтылған. Жаңағы Қыз Әулие деген қыздың жаңағы аңыз бойынша қыз түнде үйінен кетіп қалып, сол жерге барып жаңағы жерді қолымен тырнап сол жерден қазған екен. Сол біраз уақыт өткен соң сол жерден су шыққан, ал қыз о дүниелік болып кеткен екен. Содан кейін сол жерден Қыз Әулие деп атап кеткен. Жалпы енді бұл бөгеннің, жалпы бұл сарқыраманың іске асуына, яғни орналасуына Нармағанбет есімді жаңағы сол кездегі бір бай азамат себепші болған. Ол өзінің жаңағы жұмыскерлерін сонда жұмылдырып, азаматтарды тартып, сол жерде сол бөгеннің құрылысына атсалысқан.